fjárfesta í sótastyrntæki. Bara af því. Það er náttúrulega augljós tilgangur. Ég ætla að setja hérna rauðvín hún í það. Já, svo er maður með einhverjar leiðbeiningar með þessu. Þær eru flóknar og rússnesku. Það er eftir að setja svona sprengju hún í þetta hérna einhver staðar. Kemur því að það þarf að vera kalt þegar maður setja þetta hún í hinn. Og svo hafði ég líka huga að setja viski hún í þetta, en þetta þarf að ná upp að þessu miða hérna svo að þetta setja karbónera þetta. Og já, bara ekki alveg nógu mikið viski, þetta er 750 ml flaska og hún er ekki full. Og ég er ekkert þegar við verðum að blanda viski í vatn, bara alltaf geta karbónera það. Já, fer eins og það fer, þetta er eins og með rauðvín, það fer hérna hún í. Þetta er ekki kæla þetta fyrst. Það er eitthvað að þetta. Þú lítið sýrist að ekki alveg. Jæja, öll flaskan fór í þetta. Það voru að koma tappinu fyrir. Spes. Ég veit ekki af hverju, það minnir svolítið á hrært blóðið eða eitthvað ég ekki verið það. Þetta er trúlega það subbulega þetta sem ég hef gert. Þetta er að koma hérna á lítum doppum út um allt og legur út um allt. Grannskotinn. Jæja, þetta var miklu subbulegar heldur en ég bjóst við. Það er bara að hella þessu glas. Og smakka herli heitin. Rauðvín með sótavatn. Sótastrím rauðvín. Þetta er ekki alls slemt. Getur alveg með þessu. Hins vegar, við ætla að reyna þetta heim með okkur. Við erum með svona eldur svo hlúðhendina. Með svona lítið sótastyrntæki setja hann í balaðu eitthvað meðan þetta fer út fyrir mikið en það er gott kampavíns rauðvín spes.